Carissimi amici benevenistis ad litteras Christianas ex opto ut occursus vester in nunc sedem ad nunc sedem felicissimus sit. Si primum venisti ad litteras Christianas ego humanissime te admito et excipio et quaest series in qua de auctoribus et de operibus Christianorum loquor. Bene, qui dicam odie se legi argumentum tractandum, sed ante quam incipiam verim non nulla vobis dicere. In primis <laughs> verim loqui de annulis viridibus quos in perspicilis meis reflexos conspicere potestis et nihil facere possum quia ante me habeo lampadem, quae dicamus illustrat illustrat facem meam et si removo, removeo lampadem, vos non bene me videre potestis, sed si habeo cora me uh, anche lampadem anuli apparent in perspicilis meis. Neque possum perspicilla tollere, nam si hoc facio, uh, non possum legere it quod vobis legendum preparavi. Ergo rogo ut patiamini anulos virides in perspicilis meis reflexos. Praeterea, si quis vestrum vult me de quali be de quali be rogare, potesse scribere uh, in commentaris, vel etiam me reprehendere, vel de quacunque cumque re loqui potestis uh, alloqui me in commentaris uh, pellicule, bene? Ergo uh, estis liberi ut me rogetis. Argumentum quod odie tractandum se legi est non est argumentum sed loquor de quodam libro del libro cuius titulus est Catechismus Romanus si, sive Catechismus ad parochos cur de hoc libro odie uh, tractaturus qui Ic liber, est liber iam antiquus, editus uh, seculo sexto decimo, post Christum natum, est liber qui mi videtur esse exemplar latinitatis christiana sive exemplum latinitatis ad doctrinam uh, ad doctrinam christianam emendate et ornate tradendam na multi sunt qui doctrinam christianam latine cunantur exponere sed hoc bene facere non possunt sive quia latinitas est nimis iuna et sepe etiam est Latinitas corrupta, sive quia Latinitas est nimis, quid dicam, est nimis ornata, pretermodum ornata. Ergo hic catechismus mea sententia est media via. Est modus perfectus ad doctrinam christianam perspicue et clare tradendam. Ac de causa ferim vobis hoc unculibrum proponere. Et praeterea ic liber facile invenitur. Est liber qui possumus sine difficultate apud exempli gratia Google Docs invenire. Ergo etiam relinquam in descriptione uius pelliculae nexum sive vinculum reziale ut accedere potestis ad ad documentum. Et est documentum bonum et facile lectu nam est editio excrypta, quidam vir, liberalis et generosus, excrypsit totum opus. Ergo non est documentum imaginibus captis effectum e formatum, sed est documentum excryptum, itaque possumus sine dificultate leggere. Bene, hoc dicto e amus ad rem, e amus ad librum, velim vobis uh, paucis verbis loqui de historia, de a uh, de adiunctis uius libri et etiam de ipsa sua structura ut uh, possitis melius intellegere id quod dictur summa Quando hic liber editus est hic liber editus est saeculo sexto decimo post Christum natum et uh, sunt adiuncta illius temporis Bene eo saeculo facta est reformatio sive instauratio protestantium multa dogma cattolica impugnabatur a protestantibus et ecclesia cattolica convocavit synodum quo posset confutare illas impugnationes protestantium et non solo ut confutaret sed etiam ut explanaret ipsam doctrinam ecclesiae catholicae et inter synodum in quadam sessione patres conscripti uh, decernerunt catechismum edere. Quid est catechismus? Catechismus est liber in qua doctrina catholica de omnibus rebus sive de rebus dogmatici do, dogmaticis sive de rebus moralibus exponitur. Et exponitur non ad theologos, ad viros uh, in re teologica spiritus sed etiam ad homines rudes ad homines simplices ergo est liber destinatus ad institutionem populi christiani quia exempli gratia eque edita sunt quae dicta sunt in synodo sunt dicta non ad instruendum sed ad discernendum itaque fideles qui non habent dicamus capacitatem facultatem ad intelligenda uh, ad intelligendas illas res non possunt facile intellegere id quod promulgatur inter synodum sed ope catechismi potest ad illas ad easdem veritates pervenire quas synodus uh, promulgavit modo dicamus camus didattico et faciliore. Ergo catechismus Romanus eh, concilium catechismi edendi apparuit in ipso uh, in ipsa synodo tridentino si, tridentina et hoc factum est vidiamus quomodo bene in primis vidiamus quid synodus dixit de uh, de hoc concilio legamus uh, aliquem locum quam obrem patres ecumenici tridentines synodi cum tanto et tam pernicioso uic malo salutarem alicum medicinam ad ibere maxime cuperent, non satis esse putarunt graviora catorice doctrine capita contra nostri temporis de decernere, sed illud preterias sibi faciendum censuerunt ut certam alicum formulam et rationem cristiani populi ab ipsis fidei rudimentis instituendi traderent, quam in omnibus ecclesiis illis sequerentur quibus legitimi pastoris et doctoris munus obeundum esset. Ergo, hoc fuit consilium uh, tridentine sinodi. Decernere capita, decernere et confutare, ea que dicta sunt uh, uh, a, protestantibus, sed etiam proponere doctrinam catholicam ad populum, et per quem medium per, per quos proponitur doctrina per parocos paro paroci sunt pastores quibus episcopi committunt parecias parecia est ecclesia cui preest parocus nomine episcopi et officium paroci est inter multa officia est officium docendi ergo Patres conscripti intellexerunt esse maximi momenti edere librum ex quo paroci aberent fontem profonte ut uh, doctrinam catholicam uh, exaurirent et populo proponerent. Et uh, pergunt, uh, legamus secundum locum, uh, et primus, et secundus locus de promptis sunt ex proemio catechismi ergo id quod nunc lego vobis de prompto de prompto mest ex ipso catechismo ex proemio sic uh, dicitur Patribus visum est maxime refere si liber sancte sino di auctoritate ed eretur ex quo paroci vel omnes alii quibus docendi munus impositum est certa percepta petere atque de promere ad fidelium edificationem possint ut madmodum unus est dominus una fides ita etiam una sit tradende fidei ad omniaque pietatis officia populum christianum erudiendi communis regula atque prescriptio Ergo hoc fuit consilium et librum ad fidelium edificationem. Et liber hic est destinatus ad parocos, ad illos homines quibus commissa sunt, quibus uh, parecie commisse sunt. Ergo hoc hic catechismus et sic invocator catechismus ad parocos, cuia destinatur ad parocos. Bene, et quando hoc consilium uh, captum est, captum est inter duo de vicesimam sessionem concili sinodi, quae habita est die vicesimo quinto februari anni millesimi quingentesimi sexage, uh, secondi suadente cardinali Carolo Borromeo. Carolus Borromeus fuit sanctus Carolus Borromeus, archiepiscopus mediolanensis, et ille maxime curavit ut ic opus, ut, ut hoc opus, ut ic liber ed eretur. Et ipse Carolus Borromeus, poste quam liber uh, scriptus est, ipse uh, curavit recensionem, ipse Uh, recensuit uh, librum ante quam uh, in lucem ed eretur. Et opus expletum est anno millesimo quingentesimo sexagesimo quarto, et expletum est italico sermone, sed duo humanisti, Paulus Manutius et Iulius Pogianus, uh, in linguam latinam converterunt. Ergo opus paratum est italico sermone et duo humanisti converterunt ad linguam latinam ad latinum sermone et sic ius pontificis pi quinti anno iam millesimo quingentesimo sexagesimo sexto hoc opus utroque sermone et latino et italico vulgato mest subtitulo catechismus ex decreto concilii tridentini ad parocos pi quinti iussu editus. Et postea ic liber et iam uh, versus est in alios sermones uh, odiernos in alios sermones quia hoc fuit consilium ipsius uh, concili id est edere non solo in latine sed etiam in omnibus uh, in omnibus sermonibus Bene, commodo dividitur ic liber, dividitur in quattuor partes, Uh, prima pars est de fide et de simbolo fidei de id de illa oratione quod dicit credo bene ergo est symbolum fidei et prima pars huius libri loquitur de simbolo fidei de credo secunda pars de sacramentis tertia pars de preceptis de calogi et quarta pars de orazione. ergo est divisio que viget aduc nam seculo vicesimo, pontifex Ioannes Paulus secundus, novum catechismum in luciam edidit, et plus minusem e structuram secutus est. Ergo, uh, ex structura, quam venimus in catechismo romano, viget aduc in catechismo ecclesiae catholice, qui editus est seculo vicesimo, a pontifice Sancto Ioane Paolo secundo. Mene, quid de istillo uius libri. Ut iam vobis dixi est velut exemplar latinitatis cur, exemplar latinitatis cristiane cur, quia sermo est emendatus, est sermo perspicuus, aptus ad ad illum finem quem proposo erunt a patres conscripti et est sermo ornatus Ergo non est ornatus et non per neque per et non ornatus, sed illi duo humanisti de quibus dixi, qui a uh, latine interpretati sunt un clibrum optime fecerunt opusum, cuia habemus et perspicuitatem et ornatum. Ergo multum uh, iuvat legere catechismum romanum quia instruimur et delectamur legendo ergo vobis commendo uh, ut si vobis ignotus est ut evolvatis illas pagellas bene ergo Hoc erat consilium meum de hoc libro dicere sed ante confinem imponamus fortasse iuvat et siam non ullos locos de promptos legere ut id quod dixi possim testimonio probare probare per cui ja, se si non se si non probo si ita se si non provo se si non affero testimonia nil uh, nil valet nil valent verba mea ergo vidiamus non nulla loca non nullo slocos ex catechismo romano de promptos bene vidiamus uh, un primum locum in quo loquitur de fide apostolica et iam possumus ex hoc loco uh, anima adverter et perspicuitatem et urnatum. Sic legitur. Que igitur primum Christiani homines tenere debent, illa sunt que fidei duces doctores que sancti apostoli divino spiritu afflati duodecim simboli articulis distincerunt. Nam cum mandatum ad hominum accepissent, ut pro ipso legatione fungentes in universo mundo un profitis cerentur atque omni creature evangelium predicarent christianae fidei formulam componendam censuerunt ut scirichet id ipsum omnes sentirent ac dicerent neque ulla essent inter eos schismata quos ad fidei unitatem invocassent sed essent perfecti in iodem sensu et in iadem sententia ergo uh, hoc loco dicitur uh, vediamo si est uh, nuncius cui apparuit in telefono meo fortasse non abio uh, spatium vediamo su ultra fine per venire possing bene in loco loco uh, catechismus loquitur de apostolis qui intellexerunt opus s opere pretium s edere formula edere Uh, doctrinam et sic servare unitatem, ita ut omnes cristiani, uh, id ipsum sentirent ac dicerent. Sunt pulchare maec verba, non? Eamus ad secundam, ad secundum locum. Nunca explicatur prima, primum articulum orationis, primum, articul, primum articulum primum articulum symboli fidei. Credo in Deum Patrem Omnipotentem Creatorem in Celi et Terre. Is verbis, ea sententia subiecta est. Certo, credo, ac sine ulla dobitazione profiteor, Deum Patrem, primum Scilicet Trinitatis Personam, cui sua Omnipotenti Virtute, Celum Ipsum et Terram, et omniaque Celi et Terre ambito continentur, ex nicilo condidit, et condita tuetur ac regit neque solum eum corde credo et ore confitior verum sumo studio ac pietate ad illum velutis summum et perfectissimum bonum contendo ec igitur sit brevis quaedam primi huius articuli comprehensio bene sentimus circuitum latinum vere ciceronianum et etiam perspicuitatem sunt verba nova sunt verba nova sunt verba christiana quae novas significationes novos sensus sensus acceperunt seculorum transcurso sunt sed sentimus latinitas latinitatem esse puram quae atinet ad syntaxim preservatim bene et vidiamo per postremum locum in quo loquitur de mandato de precepto no occidere cum autem uius legis vim dominus explicaret in eo duo continerio stendit alterum ne occidamus quod anobis fieri vetito maest alterum quod facere iubemur ut concordia amicitia caritateque inimicos complectamur pacem abeamus cum omnibus conctadenique in comoda patiae interferamus. Ergo est simplex, perspicuus et ornatus sermo. Bene, hoc est propositum meu, et spero me uh, hoc propositum uh, in plevisse. Ergo, si quis vestrum vult uh, unc, uh, unc librum evolvere et leggere, fortasse etiam quotidie possmus parvam partem leggere, Uh, vobis commendo et in descriptione uius pelliculae relinco Nexum ut documentum hoc exaurire uh, possitis. Ergo, gratias vobis ago et uh, spero me rursus vobis cum uh, convenire. Valete in proximum.